Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Lunabelle. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Lunabelle. Go se kgale, Lunabelle o tla bo a ya kwa ikatisong ya gagwe ya ntlha ya go thuma. O itumetse thata go ya go ithuta go thuma, mme fela go sengwe se se mo tshwenyang mo moweng. O utlwile ka diphologolo tse dintsi tse di tshelang ka fa tlase ga metsi jaaka ditlhapi tse di tona tse di boitshegang tse di nang le meno a matona a bogale. Go ka diragala eng fa a ka thulana le tsona fa ntse a thuma? Gongwe go ka nna botoka fa a ka nna kwa gae a se go thuma. Lunabelle ngwanaka. Ke itumeletse go go bona gompieno. Ke tlhotse sentle re a wena ntse o tshela sentle. Re bona pula e ntle mme re itumelela yona. Go santse go le pula e ntsi e re ka e solofelang. A dikgang tse di monate. Ke tshepa gore le ditlhapi kwa nokeng ya Lili di tlile go itumelela go bona metsi a mantsi a di kgontshang go thuma. Ke diphologolo dife tse dingwe tse di tshelang ka fa tlase ga metsi re Go diphologolo di le dintsi tseo di tshelang ka fa tlase ga metsi fela o ka botsa nkwe ka tsone. Nkwe? A wa re nkwe? E ya go mmona mme o tla tlhaloganya se ke buang ka sone. Go siame re ke tla go bona kgantele. Kgantele ngwanake. Lunabelle o kgabaganya noka ka borogo. O tsaya lobaka go bona fa go ka nna le diphologolo tse di kotsi tsa metsi. Nkwe o itiretse lefelo la ditshedi tsa metsi, mme jaanong o setse ka go tsenya diphologolo ka fa gare ga lone. Fela ga itse gore ke tse dife tse di tshelang mo metsing le gore ke tse dife tse di tshelang mo nageng. Lunabelle, bothata keng? Ke sa go bona tlhapi e tona e boitshegang ka fa metsing mme ke ne ke sia ke tshaba yone. Ao Lunabelle, tlhapi e ka se go tebele kwa ntle ga metsi. Ga ke akanya jalo, jaanong ke eng se? Se ke lefelo la ditshedi tsa metsi. Ke tletse ka metsi mme ke fa o ka bonang mefuta e le mentsi ya diphologolo tsa metsi. Lefelo la ditshedi tsa metsi? Ke ne ke sa itse seo. A nka go thusa go tsenya diphologolo ka fa teng? Nka itumelela seo. Ga di bolo go ntlhakanya tlhogo letsatsi lotlhe. A re simolola ka octopus. E na le dinao tse dintsi. E na le 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Phologolo e tona jalo e nang le dinao tse dintsi jalo. E ka wa e le ka go tsamaya mo motlhabeng. E tshwanetse go nna phologolo ya metsi. O opile kgomo lonaka.
jaanong e ka thamo e telele ke eng? ke khutlwe e na le thamo e telele go ithusa go ja matlhare. Ditlhare di mo motlhabeng ka jalo ke phologolo ya naga ga e tsene mo lefelong la diphologolo tsa metsi. O nepile gape jaanong wa reng ka e kubu. Go bonolo ke phologolo ya metsi. Nnyaa nkwe dikubu ke diphologolo tsa naga. Nnyaa Lunabel, ke nna ke bona dikubu kwa nokeng makgetho a le mantsi. O wa re yalo jaanong di thuma jang kwa ntle ga diphuka tsa go thuma? Ga di thume di tsamaya mo godimo ga metsi. Ga ke tlhaloganya ke di bona di ja ditlhare mo nageng. Le nna ga ke tlhaloganye jaanong. A re go botsa Ted gore a ena o a itse. Ke kakanyo e ntle eo nte re ye. Hello? You ring my bell, I'll be your bell. Come in, be merry, welcome. Old friends and chums, fairies, owls, frogs and gnomes, my buddies, my mates, my pals. Oh modimo, Lily o tlile go tenega. King nagana Ted. Bothata ke eng Ted? O batlang? Ted o tlhalosetsa Lunabel le Nkwe gore Lily o mo kopile gore a mo adime botoro ya letlalo, mme fela ga a gopole gore leina la yone ke eng. Re tla go thusa ga o sena gore thusa ka bothata ba rona. Bothata ba lona ke eng? Nkwe o bontsha Ted kubu, mme o mmolelela gore ga ba itse gore a dikubu di nna mo metsing kgotsa mo nageng. Dikubu di tshela mo nageng. Ke itse ka gore dinao tsa tsone tse di tona di gatwa ke lebontshalake. Fela Nkwe o di bone di tsamaya mo nokeng. Di ya kwa nokeng go ya go itapolosa. Di ntshetsa dinkwa tsa tsona kwa ntle ka gore ga di kgone go hema ka fa tlase ga metsi jaaka ditlhapi tse di tona tsa ka fa metsing. Ke ne ke nepile ditlhapi tse di tona tse dikotsi di nna mo metsing. Lunabel, fela di nna fa go leng metsi a mantsi jaaka lewatle. Wa reng ka dinoka? Nnyaa, e seng mo dinokeng. Wa reng ka matsha? Nnyaa, e seng le mo matsheng. Mogala mmakapa ga le gore ga di nne kwa dinokeng le fa matsheng go raya gore di ka se nne kwa mafelong a go thuma. Go ntse jalo Lunabel, mafelo a go thuma ga a na diphologolo kwa ntle ga batho ba ba thumang. Ke dikgang tse di monate. Jaanong bathong mphitise mfa a lo ka nthusa go ba diphologolo tse ka lenaneo. Ditsala di simolola go ba diphologolo ka lenaneo. Ba tsenya diphologolo tse di nnang mo metsing, mme tsa mo lefatsheng ba di tlogela kwa ntle. Wa bona ge lefelo la me la diphologolo le siame. Wa bona ge tsotlhe di siame. Ke eng jaanong? Lily o nkopile go mo adima aquas cream ya me. Aquas cream? A wa re se ke se tshutseng se keng? Ke aquarium, lefelo la diphologolo tsa metsi, e seng aquas cream. Oh! Re a tsamaya, o re a tsamaya, gotlhe mo Woodlands re a tsamaya, a bonang ke Nkwe. Re a tsamaya, o re a tsamaya, gotlhe mo Woodlands re a tsamaya. A jaanong Lunabel o itumedisitswe ke go ithuta ka diphologolo tse dintsi tse di tshelang mo metsing. Ke itumetse thata mme jaanong ke itse gore ga go dipe tsa tsona tse di nnang mo bothumelong. Bothumelong. Oh Lunabel, go ka nna le pitlagano ga diphologolo le batho di ka thuma mmogo.
go lebega ke dipula e etla go segale ke tshwanetse go itlhaganela kgaere re tla bonana gape. Ke tla go bona mo nakong e khutshwane, Lunabel. Lunabel o itumetse thata gape. Go ne go sena sepe se se neng se tshwanetse go mo tshwenya. Mafelo a bothumelo a bolokesegile thata gore motho o ka ithuta go thuma mo go ona. Fa fela o utlwelela se morutabana wa go thuma a go bolelelang sona. Jaanong ga a kgone go itshwara, o itumeletse letsatsi la gagwe la thuto ya ntlha ya go thuma. Beautiful moon, let's dance through the forest now.